Hey, ke thata bontate. Hey, ke thata bontate. Hao yetso se banna. Ke rena ebe wa bona mogana tekano wa eso monna wa letsapeng le fatseleng fetoetse ke maketse. Monongwa a se ngwa hola ka go ditela ke supa tse fitileng. Ke supa tse fitileng mogana sephaka ke batla ke le yotse ba eso banna ba le khotsa. Ke yotsa wena mogana phello ke batla o yotse ga di fashion hae. Mojeto wa ne a eso a pita wa eso ke ntse ke mogata. Ba eso banna ba ha mojela. A se le khala ke maobane mona maobanyana ha o batla o etsa la phosonyana ga se temba ke se kgweng. Ke na le bona bashanyana bale. Ba eso banna ba se saba. Nka le bitsa ka mabitso la utlwa bohloko fela. Ha ke buile lona mpe banna. Ntho ke batlang le tsela ke ena ke hlola. Ke bolela ke re ke ngwana pelo ya setsoa le maobane. Ke khala ke dikana di khohlwana. O itse ke hlabe mogana magapo. Wa eso monna wa kampo o bona jwa monna wa kampo. Ga se temba ke ntse ke itlela. Ga se temba ke ntse ke itlela ke ntse ke tshakela mawatateng. Go ba ke le ga se temba ke dula go bea. Moetsa le mokoko ba tshwere diposo. Ba re sephaka ke tsa moo ke shabe mehato. Ke shabe tseleng tsaka. Batho ba di ga ba eme moo ba nkemetse. Ba re ga ke fitla moo ba tong gama. Ke re o iletse mogana makauta. Motho a tsilwa dikgotlong wa khutlo sa rekeng. Ba eso banna ba le khotla ke a le jwetsa ke a hlapanya. Ke fapakanya menwana sebakeng. E tsile mona teng ke bua nnete. Ke motho wa ntate nna ke bolotse ka hodimo tsa basakene ke ha ke kwa mallothajana ke bontate e seng bashanyana. Batho ba kgwejane mona wa ga ntulela le kgwale le seu. Monna wa dithoteng batho bo mmathaba mona ba hasankwe mokete. Ntha dithokwa monna ke a tsamaya. Ke sale ba lwane sebeke thabeng ha gonne metelele ya difolatse. Le paempeng tšhelete. Le paempeng tšhelete ke buketse didio ga jane ke bine. Ha ke fitla moo ke ithoke. Sephaka ithoke wa bo motopa ga itsedi ya maime ke thata. Hey, ke thata bontate. Hey bontate. Ke poho. Ya khonya, ya fata makwatsi. Ya le ba o di mone tsase. Ha iketse ke ya khutlong tsa pita e le seboku. Ha iketse ke ya khutlong tsa pita e le seboku. Ba eso banna ba le khotla tsebang. Motho wa monna ke a hlakafola. Nna ke a tlosa boleha le Lesotho. Ebile a ke a tlisa boleha makgweng ke a o jwetsa mogana phello. Ga di fashane monna o se kgathale matla wa nyama tshepo. Ke batla o tapela ka re tlo ipolala ditaba. Di fitla go nna ditogong ke kgaleile goba. Ke ngwana ngaka ke le thuela. Ke mmatoa le jodi ke le shotswana tsoa thupanonyana. Wena monna wa Hapakwana ntate wa kwena le itabeleng wa Hapakwana. Banna ba keme sephokong Hapakwana. Bontate mpoto wa Hapakwana. Ke bua ka bona batho ba bagolo bo mo fudireng a bodima kgata. Moena wa sepeka mpothabo. Ba eso banna ba sephokong. Le ha le shwele le mpile mathata. Empa ha ona taba motho ke tsa phela. Nna ke phele ka thato ya motho. Sephaka ke hata hohle mo ke ratang go hata. Nna ke be ka kgatela sebaka. Ke fata makwatsi o ba ke itshepa. Ya ikotla ka le bopoelwana.